Kita ke unboxing RCB. Ini udah saya putar duluan. Kita lihat isinya apa aja. Ini untuk tipe SP52 buat Jupiter, tapi saya akan pasang di Ninja. Jatuh cuy, jatuh. Kayaknya jatuh. Balang 5. Ini adalah mirip. Racing Boy dari SNI. Ada biring. Yang pakai tromol ya, Jupiter. Kita akan coba aplikasikan nanti ini di Ninja Kawasaki. Siap bosku. Kalau ada yang mau ditanyakan silahkan tulis di komen ya. Terima kasih.